Apo kecek waang? Aden panyabab kasadonyo ko? Baa mangko kini waang mangecek? Lah kalangkahan waang dek si Ana tu, tu. Lai jaleh dek waang. Lah kini pulo waang pandai mangatokan aden salah. Turuik ka mano lah dek ang si Ana tu ko iyo? Usah marabo sarupo itu sajo, Kak. Cubolah danga dek kakak dulu nak ambo jalehkan. Indak, indak paralu di den. Pokoknyo mulai dari kini ko, aden indak ingin mandanga waang manyabuik-nyabuik si Ana tu juo dakek den. Abih pakaro, aden ka pulang lai. Uda kejam. Kejam. Sampai ati Uda mambiakan Yati lapeh ka tangan urang nan alun Yati kenal pribadinyo. Apokoh hanyo sampai di situ kasitiaan cinto Uda kapado Yati? Mako Uda sampai ati malapehkan Yati ka tangan urang nan alun Yati kenal. Rela baru Yati iduik sansaro di tangan Uda, daripado lapeh ka tangan urang nan indak Yati cintoi, Da. Uda kejam. Yati, sabuiklah sagalo apo nan taraso di ati Yati. Lapehkanlah sagalo unak-unak nan taraso dalam parasaan Yati. Kato apo pun nan ka Yati katokan ka Uda, Uda indak ka maraso sakik hati kapado Yati. Uda bisa marasokan baa parasaan Yati pado saat kini nangko. Indak, Dayat, indak. Urang nak mangicuah awak tu. Agiah sajolah inyo pitih agak 200, Yat. Mungkin inyo alun makan barangkali. Indak ayah awak tu doh. Indak, Nak. Bapak ndak nak mintak pitih doh. Bapak cuma ingin tahu, iyo kalian si Dewi jo si Dayat. Katokan indak, Dayat. Panipu tu. Sarahkan sajolah panipu, Dayat. Indak, Nak. Bapak indak manipu doh. Dayat, sarahkan, Dayat. Tolong, panipu. Grup Teater Rumah Gadang 83, pimpinan Yus Pilihan, basamo Yan Junaid dan Feti, sasudah maantakan drama dalam lagu serial kaduo Buah Simalakamo nan bajudul Batenggang di Banang Sahalai. Kini datang dengan serial katigonyo nan bajudul Ayah Nan Malang, karya Yus Pilihan. Sadiah ati den ko, antah ka sia ka dikadukan. Denai nan sadang sakik, anak bini nan jauah, dunsanak bangih pulo. Ka sia nasib ka dikadukan, lalok den di surau, iyo bagaluang surang. Bialah den tarimo cobaan nangko, oi anak kanduang. Mungkin iko balehnyo ka badan diri ayah, dek ayah lah badoso. Usahlah kito nak manyasa untuang, sarahkanlah diri pado Nan Kuaso. Usahlah waang baibo hati, oi Ponogara. Kok ang dangakan kato, kato kakak waang ko, indaklah ka bana ko. carito. Ondeh gadang dosonyo mancaraikan urang barumah tanggo. Kini kok iyo waang ka baliak juo ka jando lamo. Elok putuihkan sajo hubuangan kito, yo badunsanak. Kok caro itu putusan kakak ka baa juo. Kito sarahkan sajo sagalo-galonyo ka Nan Kuaso. Pono? Pono? Sia pulo tu? Dak tantu awak sadang sakik dinyo doh. Sia tu? Aden. Kakak. Masuaklah, Kak. Pintu ndak bakunci tu doh. Iyo, sakik waang. Apo nan taraso? Antah. Lah macam-macam, Kak. Kapalo ko indak namuah diduduakkan. Pangana lah ilang-ilang tumbuah sajo. Kok nan paruik indak namuah makan bagai lai. Kaki jo tangan ko bacarai-carai ko rasonyo. Alah bacubo bagai maubeknyo? Alah, Kak. Lah satabuang Pil Banduang abih sajak kapatang. Tapi, indak juo ado parubahannyo. Pil Banduang nan mamakan pabilo ka cegaknyo. Pil Banduang tu untuak panyakik kuro tu. Sakik waang ko lai jaleh dek waang. Waang ko lah dikanai siana. Kapalo waang tu lah diputahnyo. Ubeknyo duo sajo nyo kono. Waang turuik siana tu ka Pakanbaru, kok indak, cari dukun, balimau. Baru bisa cegak tu. Tapi, kalau ka waang ubek-ubek jo Pil Banduangnyo, sabanta lai gilo waang lai. Bukan, Kak. Apo nan bukan dek waang? Jaleh malah di den. Apo isi paruik waang tu jaleh di den. Saleha ko pono. Alun juo jaleh di ang sia kakak waang ko lai. Kalau nan di den pono, kok waang ka babaliak ka siana, iyo indak di den doh. Bialah putuih kito badunsanak. Tapi, kalau lai waang indak ka babaliak ka inyo, nak baa di waang andaknyo. Sabuik ka kakak waang ko. Jo lia-lia den ko den kalangkan untuak kaparaluan waang. Usah mangecek sarupo itu juo, Kak. Tapi, lah ambo katokan ka kakak dari dulu. Baa bana lah kakak mangatokan putuih badunsanak jo ambo. Indak ka bisa doh, Kak. Lah bacarai bananyo jo badan awak ko, Kak. Nan awak akan tatap badunsanak. Sabab awak badunsanak ko bukannyo kamauan awak, Kak, tapi adolah katantuan dari Allah. Apobilo kakak mangatokan indak badunsanak jo ambo, bararti kakak lah manantang katantuan Allah. Baitu pun antaro ambo jo anak ambo, Kak. Siapo pun indak akan bisa mamutuihkan hubuangan ambo. Walaupun bacarai bana ambo jo amak, namun nan hubuangan ambo jo anak indak ka barubah doh, Kak. Nan anak tu tatap tangguang jawab ambo dunia akhirat. Adolah kawajiban ambo untuak mandidik dan mambari nafkah, salagi inyo balum talapeh dari tangguang jawab ambo. Iyo, pono, jaleh di den nyo. Kok lai jaleh di kakak? Baa kakak sarupo itu bana? Karano anak waang tu indak namuah manuruik urang tuo, durako. Kok nan bini waang tu indak tahu diuntuang. Indak ka ilang-ilang sakiknyo di den doh, pono. Indak jo apo ka den tabuih malu nan diagiahnyo tu rasonyo doh. Kok indak sagan ka disabuik urang di kampuang ko, den balikan anak bujang ko untuak laki si Leni ko nyo. Ka panutuik malu, baitu bana sakiknyo, pono. Memang, Kak. Baa parasaan kakak kini tu, taraso di ambo tu. Parasaan ambo bana dahulu sarupo itu, Kak. Mangkonyo, sampai ambo maambiak tindakan maninggakan anak-anak ambo sarupo itu, Sainggonyo sampai kini, antah baa lah nasibnyo surang-surang. Ruponyo, setelah sakian lamo ambo bajalan, ambo salalu mampalajari tantang tindakan nan alah ambo pabuek tu. Tarnyato, parbuatan ambo ko salah. Si Nurdin batindak sarupo itu, justru karano manjago supayo hubungan antaro inyo dan bakonyo jan sampai putuih lah. Mangko inyo alun sanggup manarimo apo nan awak usulkan kapado inyo wakatu itu. Karano kasanggupannyo untuak barumah tanggo alun ado. Baa mangko ka alun ado? Inyo kan alah gadang, umuanyo lah cukuik. Itulah, Kak. Pamikiran urang kini ko indak samo jo pamikiran awak saisuak doh, Kak. Kalau pamikiran urang saisuak iyo, apabilo lah dicaliaknyo anaknyo lah gadang, bacarikan bini. Indak paduli doh anaknyo lah pandai mancari atau alun, nan jaleh babini. Kasudahannyo, nan susah urang gaeknyo juo, Kak. Ka balanjo di rumah bini jo pambali-bali rokok dari urang gaek. Iyo, kalau urang gaek lai iduik dan lai mancari juo. Kalau lai indak, lai baa. Sarupo ambo ko lah jadinyo. Manandekan apo nan ado sajo. Ai itu tu nan dipikiakannyo dek Sudin, Kak. Dek ibo ka awak lah mangko inyo babuek sarupo itu tu, Kak. Takuik inyo ka taniayo sadonyo nanti. Dima pulo latak ka taniayonyo? Cubo kakak pikia. Adiak-adiaknyo banyak. Ambo indak pulo pancarian. Bapancarian inyo pun alun pulo mamadai. Jadi, inyo maraso alun sanggup lai untuak iduik barumah tanggo. Kalau dipasokan juo, akibatnyo adiak-adiaknyo indak tabantu dek inyo. Baa pulo indak ka tabantu, kalau inyo lai namuah? Diagiahkannyo bana pancariannyo tu kasadonyo ka adiak-adiaknyo tu indak ka baa dek awak tu doh. Bilo paralu ditambah dek awak. Kalau manyabuik kini, mungkin sajo tu nyo, Kak. Tapi kalau lah tibo di iyo bana nanti, indak ka mungkin tu doh. Baa pulo indak ka mungkin di waang? Kok iyo lai sarupo itu dek kakak, baa mangko di tuan ndak tantu bagai dunsanaknyo dinyo doh. Lah kayo sarupo itu, baa mangko tacaliakkan juo dunsanak padusinyo manarimo upah ka sawah urang deknyo? Kok indak dek kakak nan sarakah? Nan sabananyo, kakak lah nan manjadi panyabab kasadonyo ko, Kak. Sainggonyo badoso ambo ka Tuhan, karano manterlantarkan anak dan istri ambo. Apo kecek waang? Aden panyabab kasadonyo ko? Baa mangko kini waang mangecek? Lah kalangkahan waang dek si Ana tu tu. Lai jaleh di waang. Lah kini pulo waang pandai mangatokan aden salah. Turuik ka ma lah dek ang si Ana tu kok iyo? Usah marabo sarupo itu sajo, Kak. Cubolah danga dek kakak dulu nak ambo jalehkan. Indak, indak paralu di den. Pokoknyo mulai dari kini ko, aden indak ingin mandanga waang manyabuik-nyabuik si Ana tu juo dakek den. Abih pakaro. Aden ka pulang lai. Eh, kakak, tunggu dulu, Kak. Indak, aden ka pulang. Sakik hati den ko mandanganyo, si Ana juo nan dikananyo. basirun bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Din. Eh, Amak. Alun juo lalok, Amak. Alah, tadi Amak lah lalok. Sabanta ko mandanga waang mangaji, tasintak Amak. Oh. Ah, laloklah baliak, Mak. Ambo ka lalok pulo lai. Oh, anu, Din. Lai nan ka Amak sabuik saketek. Apo tu, Mak? Itu, Din. Situasi Yati dulu, baa di waang tu, nak? Ah, baa mangko takana batanyo itu di Amak? Indak, eh. Lai indak ka mambaa ka waang, nak. Amak takuik kalau-kalau. Indak, Mak. Jan itu pulo Mamak rusuahkan lai. Dulu tu, kebetulan wakatu itu ambo sadang panik, dan kondisi badan ambo dalam kaadaan lamah. Indak baa tu doh, Mak. Tapi wakatu Mamak pulang tempo ari, lah ambo kirimkan surek ka inyo. Baraso ambo indak keberatan doh kalau inyo malansuangkan kandak rang gaeknyo tu. Sabab ka ditahan bana, awak alun pulo sanggup untuak manarimonyo lai doh, Mak. Daripado taniayo anak urang di tangan awak isuak, elok malah awak lapehnyo. Kalau lah jodohnyo di sinan, ka baa juo. Mudah-mudahan sajo inyo bahagia nanti. Apobilo inyo lai iduik bahagia, walaupun indak di tangan ambo, ambo ka maraso sanang, Mak. Karano ambo iyo bana cinto ka inyo. Namun nan jodoh indak bisa dipaso-pasokan tu. Makonyo ka si Leni bagai, walaupun prinsip ambo kok bisa jan sampai jadi ambo jo inyo, namun nan ambo indak panah mangatokan ambo indak suko dan indak ka kawin jo si Leni. Sabab kalau kato Tuhan jodoh ambo jo inyo, ka manga ambo. Jadi, dalam soal jodoh ambo tu, indak usahlah Amak rusuah pulo. Ambo cukuik paham dalam masalah itu, Mak. Ka si Yati pun ambo katokan dalam surek, kalau saandainyo inyo jadi kawin, ambo suruah inyo maundang ambo, Mak. Kok tibo undangannyo, insya Allah, kalau indak ado halangan ambo turuik. Jadi, lai indak baa di waang tu doh, yo? Indak. Insya Allah, indak ka baa-baa doh, Mak. Mangkonyo Amak tanyokan bana, sabab tadi tibo undangannyo, Din. Iyo, Mak. Ma nyo, Mak? Tu Amak latakkan di ateh lemari tadi tu. Di tanggal 20. Kini tanggal 7. 13 ari lai. Bah, iyo lai ka waang turuik undangan tu? Insya Allah, Mak. Asa lai indak ado halangan, ambo turuik. Kok nyampang iyo lai jadi waang pai isuak, elok-elok waang di rumah tek nak. Urang ka awak ko, sabanyak nan sayang, sabanyak nan jajok. Kadang-kadang di urang indak dapek nan di atinyo, dilapehkannyo kok sakik atinyo. Indak lalu dandang di aia, kok di gurun ditajakkan urang nak. Ati-ati waang. Jadi, Mak. Mudah-mudahan indak ka baa-baa doh. Sabab nan bungkuak dimakan saruang tu, Mak, nan bautang nan ka mambayia. Kalau awak lai indak salah, baniaik buruak bana urang ka awak, Tuhan Maha Tahu. Kalau itu kan iyo, tapi bak kato-kato urang ko nak, malah dilabiahi imat daripado caba, ingek awak sabalun tanam. Jadi, insya Allah, Mak. Mudah-mudahan sajo jadi ambo pulang. Alah, Mak, lah malam ari. Lalok lah lai, Mak. Kasiangan pulo awak barisuak. Lah pukua barapo ari, Din? Lah pukua 12 kurang saketek, Mak. Lah pukua 12 ari. Iyo, Mak. Kurang 5 minik. Amak sumbayang malam lah dulu sakali, lalok lah waang dulu. Lalok lah, Amak ambiak aia sumbayang. Lai talok dek Amak surang ka sumua? Lai, baa pulo indak ka talok? Elok-elok, Mak, kok jatuah pulo beko. Aia lai banyak dalam bak sabanta ko tu. Jadi, pailah, pailah lalok waang dulu. Jadi, ati-ati yo, Mak. Ambo lalok dulu. Jadi, pailah. Leni tu ka putuih sangka kininyo, Mak. Manga ka putuih sangka ari lasiang ko? Itu, Mak. Si Yati kan saminggu lai ka baralek, Mak. Baju Leni ndak ado nan baru. Sadonyo lah bapakai. Nan baru babuek wakatu si Yeni baralek ka patang ko kan masih baru tu. Baru sakali tu bapakai. Oh, maso iyo itu ka itu juo, Mak? Malu, Mak. Alek si Yeni pakai itu. Alek si Yati ka pakai itu juo. Disangko urang awak indak babaju, Mak. Nan lain bagai malah pakai, kok malu mamakai nan itu? Kan banyak baju Leni nan lain. Kan lah pernah bapakai sadonyo, Mak. Apo pulo salahnyo tu? Kan masih rancak-rancak. Dek urang lah 10 kali bagai bapakai pai baralek, indak baa bagai doh. Di urang tu kan dek indak ado, Mak. Di awak kan lai. Di urang tu kok lah ado, mungkin sakali baralek tu agak tigo kali gantinyo. Tapi dek indak ado, tapaso itu ka itu sajo. Malu, Mak. Awak kan urang kayo. Amak jo ayah juo nan kan disabuik urang. Tapi kok Leni rancak dari urang, nan ka dipuji urang kan amak jo ayah juo. Mano tahu nanti ado nan ehem ka Leni. Kabanyo kawan calon marapulai tu ado nan datang dari Jawa bagai. Sia tahu, antakan ka Jakarta pulo Leni. Pailah, pailah, kok iyo, basege lah. Nak jan sanjo bana pulo baliak beko. Basege tu soal ketek, Mak. Ikonyo mano? Ko ha? Ma pulo sadang pitih sakiko, Mak. Apo ka mambali bahan cita Banduang, Mak? Ka pakai baju sarupo baju urang-urang di kampuang ko sajo Leni dah, Mak. Baju sarupo apo pulo di kau andaknyo lai? Nan sarupo baju urang-urang kota tu, Mak. Nan bahannyo bahan lua nagari. Ko ha, ko ha, pailah. Untuak baju sajo lah ko baru, Mak. Tu, untuak apo pulo lai? Untuak mambali make up, Mak. Lip, shadow, yutek, badak. Cuci muko Leni bagai lah ampia abih, Mak. Jadi, bara lai pulo tu? Sabanyak iko lai lah, Mak. 10.000 lai? Iyo, Mak. Ka ayah kau sajo lah mintak beko. Cari sajo lah inyo di Batusangka. Oke, yang penting beres. Alah, alah, pailah lakeh, jan mamakak jo lai. Tu, Mamak datang tu. Kama pulo kau ko? Ka pai ka Batusangka, Mak. Baa mangko manantikan bana siang ari pai ka Batusangka tu? Tadi pagi ndak takana, Mak. Baru takana sabanta ko. Buekkanlah Mamak kopi ciek dulu, kok iyo ka pai. Eh, di Amak sajolah suruah buekkan, Mak. Kopi waang ka babuekkan? Indak ka makan? Kopi ko sajolah, Kak. Alah, kaset apo pulo nan dibunyikan tu? Bunyi urang gilo tadanga kan? Kaset si Melati tu bagai lah puta, nan lai babatu awak. Eh, Mamak kuno ko. Kamu daerah sini ko, Mak. Kopi ko sajo. Alun ka makan bagai waang. Kopi ko sajolah dulu, Kak. Mak, Mamak, Leni pai, Mak. Jadi, pailah. Tu kaset kau tu matikan lah dulu. Sakik paruik den mandanganyo. Tu Mamak lai ka mamatikan. Leni pai lai. Dah, Mamak. Ayo, bana nan kurang-kurang aja anak-anak kini. Inyo disuruah dek awak, urang gaeknyo pulo disuruah. Bia sajolah, bia den mamatikan. Oh, anu, Kak. Apo? Ka pai mancari sinan juo waang? Tasarah ka waang. Kok inyo juo nan ka waang cari, den dicaliak juo kakak waang ko lai. Tapi, kalau lai nak bakakak juo, ikuik kato den. Bukan itu mukasuik ambo, Kak. Tapi, ambo ka mintak izin. Mungkin ambo ka mancubo bajalan ka rantau baliak dulu. Kok untuang dapek juo rasaki. Ka mano waang ka pai? Alun tantu lo, Kak. Kok indak babaliak ka Jambi, mungkin ka Jawa ambo pai. Bacarikan ambo dek kakak piti dulu ni, ka ongkoi jo ka pokok bagai agak saketek. Kok lai indak ka pai mancari si Ana, den carikan. Tapi, kalau ka untuak mancari si Ana, indak den doh. Agak sasen dibaleh tu juo indak ka rela den doh. Kalau ka untuak mancari si Ana tu. Baa mangko sarupo itu bana kakak ka inyo, Kak? Indak elok sarupo itu bana doh. Pokoknyo, kakak waang ko, Saleha ko, sabalun basujuik si Ana tu jo anak-anaknyo ka induak jari kaki den ko, alun ka ilang sakik ati den doh. Cubolah dek waang, kalau waang ka babaliak ka inyo, Kok indak harato dari siko juo nan ka tande nanti, antahnyo. Jan arok lai, ka bapitih bagai di rantau tu. Kalau dasar bansaik, ka bansaik juo nyo. Isa sarupo itu bana bakato, dunia ko baputa, antah tabaliak bagai lagi nanti. Indak kasiak juo dek ang tu doh. Ado nan ka mamintak ka inyo, kok ka alun ponyo. Galeh ayah si Leni ko sajo indak ka abih untuak dimakan malasuik si Leni ko tuo nanti doh. Alah, Kak. Jan takabua lai, Kak. Kalau Tuhan nak maabikan, lai ka jadi harato untuak ampek baleh katurunan. Sakijok mato bisa tando dek Tuhan, Kak. Suko ati ang lah, eh. Tatagak bana lah si Ana tu dek ang. Galang-galang waang tu lah sudah dietongnyo lai tantu dek ang. Basurok lah waang. Cari bana lah si Ana tu dek ang. Nan ado indak usah waang pikia-pikiakan. Jadi, Kak, kalau memang itu nan katuju dek Kakak, kini juo ambo akan pai, Kak. Tapi, sabalun ambo barangkek, bapasan ambo ka Kakak. Sapaningga ambo, tolonglah Kakak bapikia sacaro urang nan baagamo dan urang baradaik. Tolong Kakak kaji bana, nan ma kiro-kiro nan salah antaro awak jo inyo, Kak. Ambo akan cari badoa satiok wakatu. Mudah-mudahan Kakak lapeh dapek patunjuak dari Allah Subhanahu wa Taala, supayo Kakak bisa sanang dunia akhirat, Kak. Aden indak paralu waang aja. Aden ko kakak waang. Tantulah di den apo nan ka aden pabuek. Kalau waang nak pai, pai. Bakirok lah waang. Jadi, Kak, tarimo kasih. Ambo bajalan, Kak. Mudah-mudahan Kakak terhindar dari sagalo kesilapan. Amin. Permisi ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa dek baranti di siko oto tu? Sia tu nan datang? Eh, Uda Udin, Mak. Uda Udin tibo. Si Udin dari Pakanbaru? Iyo, Mak. Tu inyo kamari. Jo sia inyo? Surang sajo nampaknyo inyo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, urang Pakanbaru datang. Surang sajo pulang, Da? Iyo, Nur. Naiak, naiaklah. Ambiaklah tas Uda ko tu, Nur. Eh, iyo. Bao kamari tas tu, Da. Surang sajo pulang, Din? Iyo, Mituo. Baa indak babawa amak, adiak-adiak bagai? Eh, awak kan pulang sabanta sajo nyo, Mituo. Baa mangko lai takana sajo pulang? Amak, sarupo urang ndak tahu sajo. Tapi ka malapeh urang ka Jakarta? Iyo, Din. Kok indak itu, manga pulo ka takana pulang dinyo? Si Inul ado-ado sajo. Maso pulang ka kampuang ndak ka takana pulo. Tapi kini Uda pulang kan iyo? Iyo ka malapeh anak daro tu ndak? Nur, aia lah Uda ko tu nan ka diambiakkan dulu, indak dibawa batele doh. Eh, iyo. Ndak takana sajo di Nur. Duduaklah dulu, Da. Nur maambiak aia dulu. Pukua bara dari Pakanbaru tadi? Pagi tadi barangkek, Mituo. Mamak alun pulang lai, Mituo? Alun lai. Kalau ari Satu ko, biasonyo lambek pulangnyo ko. Inyo manambang ka Bukittinggi. Oh, ka Bukittinggi baliau ari Satu ko? Ndak manambang ka Rao-Rao lai? Kini oto ka Rao-Rao tu lah banyak bana. Lah payah manambang kini, Din. Indak sarupo dulu lai. Baa baitu, Mituo? Oto tu lah tampo banyak bana. Di siko sajo kini, alang ari ko sajo, namuah tiok minik oto. Da, minum aia, Da. Ko kabatulan ado roti sumbu ko. Roti urang kampuang. Lai lamak juo dek urang rantau kali. Inur, Uda bapagarakan juo. Apo pulo ka ubahnyo urang dari rantau jo urang di kampuang ko? Urang dari rantau tu asalnyo kan urang dari kampuang ko juo, Nur. Eh, kadang-kadang kalau lah dari rantau tu, lah barubah urang bagai, Da. Ndak ka mungkin sajo, Nur. Baa pulo indak ka mungkin, Uda? Kok mancaliak Uda calon marapulai si Yati, sadonyo barubah. Jo mangecek-ngecek lah indak tantu kecek awak ko dinyo lai. Tanyokanlah di Uda ka amak tu. Kapatang nyo lalu di muko rumah ko. Disaponyo dek amak, lah ditabehnyo sajo babaso Jakarta tu. Heh, indak sadonyo sarupo itu tu doh, Nur. Mancaliak urangnyo pulo tu nyo. Syukurlah kok lah indak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, eh, Udin. Pabilo tibo, Din? Baru, Mak. Kiro-kiro sajam lah baru. Lai lakeh pulang, Mak? Lai. Biasonyo babaliak andaknyo satrip lai tadi ko. Tapi, antah baa pulo lai. Sagan sajo ati ka babaliak. Waang malah kironyo nan tibo. Baa indak kopi ayah ko babuekkan? Itu, Mak. Aia alun manggalagak lai. Eh, bialah. Bialah. Aia teh tu sajolah dahulu. Ah, minum, minum aia, Din. Iyo, Mak. Ah, ko rokok, ah. Isok bagailah rokok ko, Din. Ah, ambo lah baranti maisok, Mak. Oh, baranti maisok. Pasti lah gapuak nampak di Mamak daripado wakatu Mamak tinggakan dulu. Ha, syukurlah kalau lai bisa baranti tu. Lai baa nyo Amak jo adiak-adiak ang bagai ang tinggakan? Lai sehat-sehat sajo? Alhamdulillah, lai, Mak. Galeh lai baa nyo kini? Lai biaso juo nyo. Nan si Dayat, a baa lai nyo? Lai juo nyo manggaleh? Lai. Dima pulo nyo namuah baranti. Pulang sajo dari sikolah, alah tibo nyo di pasa. Kini inyo lah tu nan bakadai. Si Mar jo si Uli, si Dewi bagai tu manolong-nolong. Sikolahnyo lai baa nyo? Lai indak taganggu? Nan kapatang ko lai dapek ranking nomor 2 nyo. 7,5 pontennyo rato-rato. Yah, lah pukua 5 ari, Yah. Mandilah dulu. Uda bagai mandilah dulu, Da. Jadi? Alah, iyo. Ah, mandilah ciek dulu. Lah sanjo ari kironyo. Iyo, Da. Sudah mandi buliah maliek anak daro tu awak? Indak tu, Nur. Uda basulo juo. Indak manyulo doh, Da. Kan Uda pulang untuak itu, kan? Antah, bak jan Nur lah. Uda ka mandi dulu. Oi, banyak bungo bakambang, oi, matilah banyak, oi, banyak bungo bakambang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Yati. Baa mangko tibo pagi-pagi buto ko? Apo kaba? Kaba baiak, Ni. Cuma, Yati barasian samalam. Rasonyo Yati ado nan manyuruah ka kamari pagi-pagi ko. Antah, ado apo ko lah di siko. Eh, iyo panjo pulo tu, iyo ndak? Naiaklah dulu kalau baitu. Ado apo ko lah yo? Heran pulo inyo dinyo tu. Masuak, masuaklah, Yati. Waalaikumsalam. Ah. Oh, ya, Yati. Ayah. Hah? Dak Udin. Astagfirullahaladzim. Ayo, ayo, angkek, Din. Duduakkan di dipan tu. Panuah nyo. Anak yang itu panuah. Oh, buekkan teh manih sakali, teh manih angek yo, Nur, yo. Jadi, Da. Oh, ko minyak angin, yo? Eh, gosokkan, Nur, sakali. Apak pulo ayah nan ka manggosokkan. Gosokkan ka kapalonyo tu. Duduaknyo bagai. Ah, sudah tu, ciumkan ka iduangnyo. Ih, Yati. Ih. Astagfirullahaladzim. Yati. Kecil, Yati. Uda Nurdin. Eh, Yati. Ingat, Ti. Jan ditabuak, Yati. Ini bukan Yati lamo lai. Ini Yati lah barubah. Duduak sajo lah elok-elok. Karano kupaniang, kuduo sajolah dulu. Uda kejam. Kejam. Sampai ati Uda maagiahkan Yati HP ka tangan urang nan alun Yati kenal pribadinyo. Apokoh hanyo sampai di situ kesetiaan cinto Uda kapado Yati? Mako Uda sampai ati malapehkan Yati ka tangan urang nan alun Yati kenal. Rela baru Yati iduik sansaro di tangan Uda, daripado lapeh ka tangan urang nan indak Yati cintoi, Da. Uda kejam. Yati, sabuiklah sagalo apo nan taraso di ati Yati. Lapehkanlah sagalo unak-unak nan taraso dalam parasaan Yati. Kato apo pun nan ka Yati katokan ka Uda, Uda indak ka maraso sakik hati kapado Yati. Uda bisa marasokan baa parasaan Yati pado saat kini nangko. Dek karano itulah, mako dengan sagalo kabasaran jiwa, tanpa manghiraukan cumooh dan jingek bibia urang di kampuang ko, Uda sangajo datang mahadiri pesta parkawinan Yati ko, untuak manyatokan kaikhlasan dan kabarsiahan ati Uda malapeh Yati. Walaupun nan cinto Uda, sagadang ijo bayam pun indak parnah bakurang tarhadap Yati. Namun apo dayo, Uda salaku saurang manusia biaso, hanyo bisa barancana dan barusaho, Yati. Nan ka balaku indak lain dan indak bukan, hanyo katantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang, tapi apokoh Uda indak bisa bausaho labiah daripado itu? Indakkah Uda bisa maambiak kaputusan nan lain? Sadangkan Yati rela, asakan di tangan Uda. Apo pun nan ka tajadi tahadap diri Yati, Yati indak ka manyasa, Da. Iyo. Uda paham apo nan Yati mukasuikkan tu. Tapi, setelah Uda mampatimbangkan buruak baiak, mudarat dan manfaatnyo, mako ujuang daripado usaho Uda, itulah nan Uda sampaikan kapado Yati dalam surek dulu, nan harus awak tarimo sabagai takdir nan alah digariskan Allah tarhadap awak. Baarti, untuak saat kini ko, alun ado jodoh untuak awak baduo. Wallahu a'lam untuak maso nan ka datang. Hanyo Allah nan mangatahuinyo. Jodoh Yati kini jo si Khairul. Yati kini alah resmi jadi istrinyo, sabab ijab kabua lah tajadi. Awak harus manarimonyo, Yati. Karano itu adolah katantuan daripado Allah. Indak surang manusia pun nan bisa marubah katantuan Allah tu. Mudah-mudahan Yati bisa iduik bahagia dalam mambina rumah tangga. Uda akan bahagia mancaliak Yati bahagia di tangan urang, daripado sansaro di tangan Uda sandiri. Suatu bukti kini untuak Uda kapado Yati. Dan sabaliaknyo, Uda akan bausaho mambahagiakan Yati, apobilo Yati kecewa di tangan urang. Ingek, Yati, langkah, rasaki, patamuan, maut, hanyo Allah lah nan mangatahui. Bana, Da. Tapi, Yati masih maraso manyasa dengan kajadian nan tibo di diri Yati kini ko, Da. Nan Yati sasakan adolah sikap urang tuo Yati nan masih juo mamasokan manarimo jodoh untuak anak-anaknyo. Untuak itu, Yati anjurkan kapado urang tuo-tuo, janlah andaknyo sampai tarlanjua apo nan tajadi pado diri Yati kini ko. Dan juo kapado adiak-adiak Yati untuak maso-maso nan akan datang. Memang, Yati, iko adolah suatu sikap nan kurang elok dari urang tuo-tuo kito, nan masih juo tapakai sampai saat ini. Sadangkan kito samo-samo mangatahui, syarat utamo dalam manjodohkan manusia ko adolah saliang mancintoi kaduo manusia tu, dan disukoi pulo oleh kaduo balah pihak kaluarga. Untuak basuo nan sarupo itu, harus ado saliang pangartian antaro si anak dan urang tuo sarato kaluarga nan lain-lain. Baitulah caronyo manuruik tuntunan agamo maupun adat dan pamarentahan. Jadi, baiak si urang tuo ataupun si anak, indak buliah doh awak mamasokan kamauan awak surang sajo, supayo basuo nan bak kian tu iyo bak kato papatah, lamak di awak, katuju di urang, elok di awak, rancak di urang. Kan iyo baitu, Mak? Iyo, bana tu, Bima. Itu bana lah tu moto adat awak di Minangkabau. Jadilah, Da. Kalau baitu janyo Uda, tasanang pulo hati Yati tu, Da. Agiah maaf Yati dek Uda. Yati pulang dulu. Jadi, Yati. Uda pun sarupo itu pulo. Maafkan pulo Uda dek Yati. Samo-samo, Da. Mak, Nyo, Yati pulang dulu, yo. Eh, Yati, kok indak maambiakkan aia ko? Minum dulu, Yati. Alah, iyo. Mak, Da, Nyo, ayo minum. Iyo. Jadi, Yati pulang dulu yo, Mak. Da, Nyo. Tanian juo Yati ndak? Indak baa pulang sudah. Kok indak bialah inyo rantau. Indak, indak baa doh, Nyo. Bialah Yati pulang sajo. Indak paniang bagai Yati lai doh. Yati pulang dulu yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bos Pakanbaru. Kan tantu juo jalan kamari. Mamak, ko bos Pakanbaru datang ko. Iyolah, nan anak supono bana waang pokoknyo. Indak tahu malu. Lah nyato jando inyo nan ka dipabini urang tu. Talok juo dinyo mancaliak. Ka mano pai muko waang tu, Din? Kok tibo di den sarupo itu, kalau indak ka samo baralek, indak ka tacaliak di den kampuang ko doh. Iko talok juo dinyo pai basalam jo anak daro marapulai tu. Elok basunaik waang sakali lai ko, Yuang. Kok indak? Baso sarupo itu bana, Mak Tuo. Awak ko kapalo nan samo babulunyo. Pandapek kan balain-lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bos Pakanbaru. Lai tantu juo jalan kamari. Mak, ko bos Pakanbaru datang ko. Iyolah, nan anak supono bana waang kokonyo. Indak tahu malu. Lah nyato jando inyo nan ka dipabini urang tu. Talok juo dinyo mancaliak. Ka mano pai muko waang tu, Din? Kok tibo di den sarupo itu, kalau indak ka samo baralek, indak ka tacaliak di den kampuang ko doh. Iko talok juo dinyo pai basalam jo anak daro marapulai tu. Elok basunaik waang sakali lai ko, Yuang. Kok indak? Bato sarupo itu bana, Mak Tuo. Awak ko kapalo nan samo babulunyo. Pandapek kan balain-lain, Mak Tuo. Pikiran Mak Tuo jo pikiran ambo tantu indak samo. Jaleh, Din. Urang gilo kapalonyo juo babulu, pandapeknyo juo indak samo jo urang nan waras doh. Kalau urang nan waras, pantang dinyo mandatangi alek bakeh pacarnyo tu, tu. Indak ado ka sagadang itu malu lai tu doh, Din. Gantinyo kan alah ado, Mak. Kok indak, masuak pulo kan dilapehkannyo. Sia nan malapehkan? Bukan dilapehkannyo. Urang tu bana nan tak namuah manarimo. Elok malah urang dari Jakarta diambiaknyo nyo. Tapi gantinyo kan alah ado, Mak. Ma, kok ado gantinyo manga? Dibaenyo malah samo-samo baralek tadinyo. Ndak ciek juo tu doh. Alun babaun bagai tunjuak den doh. Baa pulo ka indak dek Amak? Sadangkan pulangnyo dari Pakanbaru lai kakian mah. Oh, itu. Antah kok itu nan ka namuah manjapuiknyo tu nyo. Kalau nan lain, nan lain ndak laku diakaik mungkin nan ka dapek dinyo. Ka apo juo nan lain lai, Mak? Elok malah anak mamaknyo. Bini dapek, utang ka mamak tabayia pulo. Jadilah, Mak Tuo. Leni, alhamdulillah. Tarimo kasih banyak sambutan Mak Tuo jo si Leni ateh kadatangan ambo ko. Insya Allah, ambo akan salalu badoa, kok untuang Mak Tuo jo si Leni sarato jo ayah ambo akan dibarikan juolah pitunjuak dek Allah Subhanahu wa Taala andaknyo. Tajauah juo andaknyo dari perbuatan-perbuatan nan indak elok. Tarimo kasih. Ambo pai dulu. Eh, Da, tunggu dulu. Minum bagai alun Uda lai. Leni ambiak aia sabanta. Tarimo kasih, Leni. Ambo pai dulu. Kalau lah salah, indak babungo, indak babungo. Pandan lah dilendo, pandan dilendo dek urang sajo. Kalau lah salah, indak babungo, indak babungo. Pandan lah dilendo, pandan dilendo dek urang sajo. Kalau lah iduik indaklah bapunyo, badan ko dihino, badan dihino dek urang sajo. Badan dihino dek urang sajo. Malangnyo nasib badan dek nai ko, badan dek nai ko. Mande nan mularah, mande mularah, ayah tiado. Malangnyo nasib badan dek nai ko, badan dek nai ko. Mande nan mularah, mande mularah, ayah tiado. Kok lai bana denai babako, dek diri ko bansaik, dek diri bansaik, nyo jajok pulo. Kok lai bana denai babako, dek diri ko bansaik, dek diri bansaik, nyo jajok pulo. Eh, Mamak. Baa mangko lah pulang sajo, Mak? Ndak jadi pai manambang? Lai, Din. Alah lah sudah maantakan urang manggaleh sabanta ko. Ah, tingga manjapuik beko lai sudah pasang. Ka Sungai Tarab kan ndak jauah doh, Din. Lah duo kali baliak Mamak ka kian dari pagi ko. Kan jadi kini juo barangkek, Din? Iyo, Mak. Jo oto pukua 1 beko. Baa kabanyo ayah tu, Mak? Iyo lah pai baliau? Iyo kabanyo, Din. Cuma kok kama painyo indak tantu. Kabanyo barangkeknyo tu baketek ati pulo jo kakaknyo, jo mak tuo ang tu. Dugaan urang, mungkin inyo mancari kalian ka Pakanbaru. Kok santano iyo nyo ka kian, Din, elok-elok sajolah yo. Salasaikan sajolah baa nan ka rancak. Nampaknyo ayah waang tu, Din, lah takana bana inyo kini. Kamanakannyo, kabanyo lah badapek pulo etongannyo kapatang. Jo sia, Mak? Urang ma? Antah. Kabanyo ayahnyo mancarikan. Kato urang, ka babalikan kadai baagiah pokok bagai minantu tu kabanyo. Baitu pajanjian. Indak jadi mintak izin waang ka kian? Indak, Mak. Indak jadi ambo ka kian doh. Takuik ambo, dapek katan indak bakarambia pulo beko. Jadi, babali minantu di amak tuo ambo tu, tu yo, Mak? Tu mah, sarupo itu kabanyo, Din. Babalikan urang tu kadai, baagiah pokok sacukuiknyo. Ah, sudah tu, baralek jamin amak tuo waang tu pulo. Ah, itu mangko namuah urang tu kabanyo. Hai, iyo rancak pulo tu, eh. Caro dima pulo tu nan dapek sarupo itu tu, Mak? Kalau di urang kayo, Din, biaso sajo dinyo tu nyo. Jo waang bana kok jadi dulu, kan di pokoknyo juo tu, dibalikannyo bagai kadai. Sudah itu, ambo ka bak jo inyo sajo, karano ambo lah dibalinyo. Jan ka sampai tibo nan sarupo itu di ambo andaknyo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, eh, Yati. Masuak, masuak, masuaklah. Jo sia, Yati? Surang sajo, Da. Baa kaba? Tibo Yati pagi ko? Indak, Da. Yati dapek kaba, Uda ka barangkek ari ko. Iyo, Da? Rencana iyo, Ti. Kok lai disampaikan Tuhan. Ah, duduaklah jo Sudin dulu sabanta, Ti. Mamak ka aia sabanta. Jadi kami... Mintuo kan ado di balakang tu. Si Nur sabanta lai tibo pulo tu. Ah, tingga sabanta dulu dih. Jadi, Mak. Baa mangko surang sajo Yati kamari? Beko disangko urang nan indak-indak pulo. Indak, Da. Ambo biaso juo kamarinyo. Kok disangko urang nan indak-indak, apo boleh buat? Nan awak kan indak baa-baa doh. Sarahkan sajo ka Tuhan, Da. Manga anok sajo Uda ka barangkek, indak maagiah-agiah kaba bagai. Memang, Ti. Memang Uda sangajo indak maagiah kaba, supayo Yati dalam mambina kahidupan baru dalam barumah tanggo, jan sampai ado mampunyai pikiran-pikiran lain, salain daripado untuak mambina rumah tanggo tu sajo, agar rumah tanggo nan ka dibangun tu bisa badiri megah dan bahagia. Uda mainginkan agar Yati bisa hiduik rukun damai bahagia dalam barumah tanggo. Uda akan ikuik sanang apobilo Yati bahagia. Dan sabaliaknyo, Uda akan ikuik manangih apobilo Yati sansaro. Sungguah pun Yati iduik basamo urang lain, suatu bukti nan manyatokan cinto dan kasih sayang Uda kapado Yati. Tapi lah Uda katokan, Uda akan labiah bahagia apobilo Yati bisa bahagia di tangan urang lain daripado sansaro di tangan Uda. Mako dari itu, Uda mintak kapado Yati, binalah rumah tanggo Yati dengan sabaiak-baiaknyo, sasuai dengan tuntutan adat dan agamo awak. Usahlah sakali-kali pikiran Yati sampai bacabang dalam mambina rumah tanggo tu, nan akan maakibatkan kahancuran dalam kahidupan Yati di maso mandatang. Dan sakali-kali, usahlah pikiran Yati taganggu karano di Uda. Uda akan maraso badoso, Ti, apobilo rumah tanggo Yati sampai barantakan, tasabab dek karano Yati mamikiakan Uda. Jadi, kalau Yati lai sayang pulo ka Uda, lupokanlah maso-maso nan alah lalu tu. Anggaplah awak ko badunsanak. Jadilah, Da. Tandonyo Yati cinto dan sayang pulo kapado Uda. Yati akan ikuik sagalo apo parmintaan Uda. Yati ka mancubo sakuaik upayo Yati, kalau memang kabahagiaan Yati itu adolah kabahagiaan Uda pulo. Tapi sabaliknyo, Da, saandainyo Yati gagal dalam mambina rumah tanggo ko, nan bukan tasabab karano kasalahan Yati, mako Yati mamintak, jan sampai Uda mampadiakan Yati iduik taombang-ambiang dalam pandaritaan. Insya Allah, Yati. Kini, kalau iyo Uda ka barangkek ari iko, untuak sabagai ikatan sagalo janji-janji nan baru sajo samo-samo awak sampaikan, mako tarimolah di Uda sabantuak cincin ko dari Yati, sabagai tando kanangan. Dan dari Uda pun alah ambo tarimo kado barupo sauntai kaluang nan Uda sampaikan wakatu baralek kapatang. Kini sabagai parmintaan ambo nan tarakhir, tolonglah Uda pasangkan kaluang ko ka lilia Yati. Kaluang ko lah nan Yati jadikan sabagai tando, apabilo awak lah bajauah nanti. Asa Uda mamasangkan lai jo hati sungguah, mako salagi kaluang ko masih malingkari lilia Yati nangko, bararti pegang Yati kapado Uda masih kuat. Tapi apabilo kaluang ko lah lapeh dari lilia Yati, mako habihlah harapan Yati kapado Uda. Baitu pulo dengan Uda. Yati akan malakekkan sabantuak cincin di jari manih Uda. Salagi cincin ko lakek malingka di jari Uda, partando Uda masih dalam ingatan Yati. Tapi bilo cincin tu lah ilang, ilang pulolah sakalian harapan awak. Baiaklah, Yati. Uda akan mamanuahi parmintaan Yati tu. Namun, awak harus yakin, baraso sagalo katantuan tu hanyolah Allah nan manantukan. Pasti, Da. Kemarikanlah kaluang tu Uda pasangkan. Maaf, Yati. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, Ti. Kamarikan pulolah jari Uda. Yati lakekkan pulo cincin ko. Maaf yo, Da. Alah, Da. Salam selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ado urang baru. Lah lamo, Yati? Alah, lah panek Yati mananti Nur dari tadi. Baa surang sajo? Ma Uda tu? Ko kan Uda, Nur. Uda nan baru tu. Iko kan Uda lamo ko. Eh, baa lakeh Nur pulang sekolah? Alah, batanyo juo lai. Tapi Uda ka barangkek. Iyo yo, Yati yo. Indak buliah Nur malapeh, Da. Oh. Iyo. Lupo Da. Alun jadi gaek lai, lah palupo. Iyo ndak, Nur? Eh, ko galak mandapek bana ko. Apo tu nan dapek? Antah, si Nur jo si Yati macam-macam sajo dinyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, lah salasai. Ari lah pukua 11. Ah, samo sajolah jo Mamak kaputusan kami lah. Pado lamo-lamo bana mananti oto di siko. Jadi, Mak, lah ka pai kini, Mak? Iyo. Mamak tibo di Batusangka beko ka manjapuik urang manggaleh pulo ka Sungai Tarab. Ayolah, Mak. Samo-samo sajolah, wak. Baa itu, Nur, Yati, ambo barangkek dulu. Tu ka baa janyo kami? Ka ditahan bana di siko. Urang ka baliak ka tampatnyo. Tantu tapaso kami malapeh tu nyo. Paliang-paliang kami ko bisa malapeh jo doa sajonyo. Baa tu yo ndak, Yati? Tantu iyo, Tek. Cuma dek karano awak ka bapisah-pisah namonyo ko, eh. Kok jauah bana lah kami dari mato, nan di ati jan sampai ilang pulo andaknyo. Iyo ndak, Nur? Kalau nan jo nyo awak kan iyo andaknyo. Tapi kadang-kadang nyo ganjia ti. Indak ubahnyo sarupo urang makan doh. Kalau awak makan di dangong, pucuak ubi samba lado jo ikan asin sajo, lamak juo makan. Cubo kalau lah tibo di restoran, tantu lah banyak nan tampak. Gulai kambiang lai, randang lai, pangek lai, asam padeh ado, dan nan lain-lain sabagainyo. Tantu lah dapek mamiliah. Di siko acoknyo, pucuak ubi samba lado jo ikan asin tu lah lupo sajo ti. Kalau di ambo ganjia pulo itu. Kalau nan lamak di ambo pucuak ubi jo ikan asin, diadokkan urang bana gulai ayam kalio dagiang randang pangek tu bagai, indak juo tabik salero ambo dinyo doh itu. Kan alah bacaliak juo nan biasonyo nyo. Eh, kok iyo lai sarupo nan lamo tu juo. Alhamdulillah malah di kami. Sabab awak ko indak tantu kan. Kini malah awak nan bajauahannyo. Nan ka datang alun tantu lai. Insya Allah, Mituo. Lai alun barubah sampai kini lai. Alah, Din. Pailah awak lai. Iyo, jadi, Mak. Lah, Mituo. Nur, Yati, ambo bajalan dulu. Jadi, salamat jalan sajolah. Tolong sajo sampaikan salam mintuo ka amak, ka adiak-adiak bagai sadonyo. Iyo, Da. Di kami sarupo itu pulo. Insya Allah. Lah, ambo pai dulu. salah dikana juo. Cinto kito nan lamo, adiak sayang, usah dikana juo. Cinto ka adiak indak ka hilang. Cinto ka uda baitu. Nan dek untuang yo ka baa juo. Jodoh di tangan Tuhan kuaso. Boleh, boleh, Pak. Yang mana, Pak? Pilih sajalah. Yang carum ya, Pak? Tidak, Nak. Oh, Bapak cuma mau bertanya, Nak. Tanya apa, Pak? Anak orang Sungai Batu Sangkar, ya, Nak? Iya, Pak. Memangnya kenapa, Pak? Tidak, cuma Bapak mau tahu saja. Kenapa Bapak bertanya begitu, Pak? Indak, Nak. Mancaliak waang takana di apak anak Bapak. Mungkin kini lah sagadang waang pulo nyo kini. Di mano inyo kini anak Bapak tu, Pak? Di kampuang? Indak, Nak. Kabanyo inyo tingga di siko. Bapak kamari mancari inyo, Nak. Jo sia inyo di siko tu, Pak? Jo amaknyo, udanyo, uni-uninyo bagai. Namonyo sia, Pak? Nan gadang namonyo Nurdin, nan paliang ketek Hidayat. Kabanyo inyo manggaleh di siko. Lai pernah Anak mandanga-danga namonyo tu? Nurdin, Hidayat. Oh, ado nan namonyo si Dewi bagai tu, Pak. Oh, iyo, iyo. Iyo, Nak. Tantu di Anak. Apo tu, Dayat? Oh, iko ni, bapakku katonyo mancari anaknyo. Namo anaknyo tu nan tuo Nurdin, nan ketek Hidayat, dan ado nan namonyo Dewi bagai tu ni. Ah, indak ciek juo tu doh. Paliang urang ko nak mangicuah awak. Dicaliaknyo awak ketek-ketek sajo. Anok sajo lah, Yat. Jan dilayani juo. Di mano pulo ayah awak sarupo itu? Ayah awak badagok, jaleh di uni tu nyo. Bukan, Nak. Bapak indak nak mangicuah doh. Memang Bapak mancari anak Bapak. Bukannyo Bapak mangatokan di anak Bapak. Baa pulo ka indak? Tapi Bapak mangatokan namo anak Bapak tu ado Nurdin, Dayat, Dewi bagai. Kami nan Dayat jo Dewi tu, Pak. Kalian si Dayat jo si Dewi, Nak? Katokan sajo indak, Yat. Urang nak mangicuah awak tu. Dima pulo itu ayah awak? Jaleh lah di uninyo. Kalau kalian nan banamo Dayat jo Dewi, iko ayah kalian, Nak. Sampono Garang namo ayah, Nak. Indak, Dayat, indak. Urang nak mangicuah awak tu. Agiah sajolah inyo pitih agak 200, Yat. Mungkin inyo alun makan barangkali. Indak ayah awak tu doh. Indak, Nak. Bapak ndak mintak pitih doh. Bapak cuma ingin tahu, iyo kalian si Dewi jo si Dayat. Katokan indak, Dayat. Panipu tu. Sorakan sajolah panipu, Dayat. Indak, Nak. Bapak indak manipu doh. Dayat, sorakan Dayat. Tolong, panipu. Indak manipu doh. Bapak indak manipu. Ampun, ampun, ampun. Nah, iko nyo. Ampun, ndak manipu, murah. Alah, alah, alah. Mati dah lah. Ado apo tu? Kenapo, Yat? Wi, kenapo, Dewi? Itu Da, ado urang nan mangicuah kami. Nak mangicuah baa? Oh, inyo mangaku-ngaku ayah awak, Da. Manyo? Itu, Da, nan dikarumuni urang tu. Ditangani urang inyo, Da. Ditangani urang? Masya Allah. Baa mangko main tangan sajo? Oh, itu, Din. Urang ko nak mangicuah si Dewi jo si Dayat. Untuang lai diariakkannyo, indak jadi dapek dinyo doh. Tu, alah pingsan di tangah urang banyak. Baolah ka pulisi lai tu. Lah pingsan caro itu, dibaok ka pulisi, yo? Salah karajo tu, Mat. Di ma pulo talatak salahnyo, Din? Urang-urang sarupo itu kok ndak dikicuah itu kan, indak kajaran doh, Din. Indak buliah, Mat. Awak kan mampunyoi hukum. Hukum agamo ado, hukum nagara ado. Kalau jaleh urang tu basalah, sarahkan ka pulisi. Usah main tangan sajo. Kaamanan pasa ko bagai kan ado. Manipu baa nyo tadi, Dewi? Inyo mangaku-ngaku ayah awak, Da. Urangnyo tuo, kuruih, pakaiannyo indak salasai doh, Da. Ayah awak kan gagah, Da. Indak sarupo itu doh. Jadi, lah tuo urang nan batangan itu? Ma nyo, ma nyo? Tu, nan dikarumuni urang muko toko tu. Ayolah awak caliak. Astagfirullahalazim. Da. Da. Baa, Da? Masya Allah. Baa Da manangih? Baa, Da? Iyo, Diak. Baa? Iyo, ayah awak ko mah. Iyo, ayah awak. Ayah. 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 Maafkan kami, Ayah. Sudahlah, Diak. Ayah. Sudahlah. Ayah, maafkan kami, Ayah. Ndak guno ditangisi juo lai. Ayah, maafkan kami, Ayah. Sadonyo lah talanjua. Alah, anoklah. Awak bao sajo pulang. Awak ubek-i sajo ayah awak. Ayah, maafkan kami. Alah, anoklah, Diak, anoklah. Ayah. Sudahlah. Maafkan kami. Ayolah, awak bawa ayah awak pulang. Maafkan kami. Iyolah nasib. anak kanduang, kabake anak nak kanduang oi, ayah lah badoso. Kini ko ayah datang kamari, mamintak maaf nak kanduang oi, bakenyo nak kanduang. Kironyo anak lah jajok pulo. Iyolah nasib nak kanduang oi, ayah ko nan malang. Mar, kok ado oto baranti di muko rumah bunyinyo, Mar? Sia ko lai nan datang? Uda, Mak. Jo kawan-kawannyo di Pasa Bagai. Tapi, ado urang nan digotongnyo, Mak. Mak! Mak! Amak! Ado apo, Nak? Baa? Baa manangih? Baa? Ayah, Ayah, Mak. Ayah baa ko? Ma ayah? Ma ko? Ma, mano ayah kalian? Eh, eh, tanang. Tanang, tananglah. Baa, Din? Baa? Baa ayah waang? Mati, Din? Indak, Mak. Tananglah dulu. Naiaklah ka dulu ka ateh rumah. Di ateh rumah ambo caritokan beko. Eh, eh, elok-elok, Din. Jawek dek ang di ateh. Eh, tunggu, Mat. Ah, alah, alah. Ah, taruihlah. Ah, lambek-lambek sajo, Mat. Taruihkanlah. Ah, taruihkan kamari sakali. Di dipan ko lah latakkan. Onde, di apo ayah waang ko, Din? Baa mangko sarupo iko? Bilo ayah tibo, Da? Jatuah di oto yo, Da? Indak. Eh, tunggulah dulu. Awak barasiahkan luko ayah ko dulu. Eh, awak ubek. Eh, ambiak kapeh pilamar lah. Ko aia angek, Din. Jo aia angek ko barasiahkan darah tu. Ya. Ayah. Astagfirullahaladzim. Ya. Eh, paniang juo, ya? Waang. Iyo, ya. Ambo Nurdin. Eh, ko amak? Tu si Marbagai. Si Dewi, ko si Dayat ko? Ya, maafkan Dewi, ya. Iyo, ya. Maafkan kami, ya. Dek ulah kami, Ayah. Hah? Allahu Akbar. Sungguh mulia Allah dengan segala kebesaran. Ya, ya, maafkan kami, ya. Eh, eh, Dewi. Dayat, ayah mintak, jan ado surang juo nan manangih. Marilah kito basyukur dan mamuji kapado Allah ateh sagalo rahmat dan nikmat nan lah dibarikan-Nyo kapado kito samuo, sahinggo kito bisa bakumpua basamo-samo. Tapi, Ayah, Ayah. Indak, Nak. Indak baa di Ayah. Sagalo apo nan tarjadi tarhadap diri Ayah tu adolah marupokan peringatan tarhadap diri Ayah tu, Nak. Manandokan baraso Allah tu masih manyayangi awak. Akhirnyo kini awak bisa bakumpua basamo. Marilah kito syukuri sagalo nikmat nan lah didatangkan Tuhan kapado kito. Iyo tu. Marilah kito syukuri sagalo rahmat nan lah dibarikan Tuhan kapado kito basamo ko. Dan kito jadikanlah pangalaman nan sudah-sudah tu untuak padoman kito di maso nan akan datang. Kini, ambo salaku anak nan tatuo dari ayah, mamintak supayo ayah bisa mamaafkan sagalo kakhilafan-kakhilafan kami nan salamo iko. Baitu pulo jo amak. Sabalun kalian mintak maaf, ayah lah labiah dulu mamaafkan. Nan kini, ayah baitu pulo. Maafkan pulo sakalian kasalahan ayah dek kalian. Lah taniayo kalian dek ulah ayah. Maafkan ayah, nak. Maafkan aden, nak. Jadi, Tuan, samo-samo ambo baitu pulo. Iyo, Pak. Ambo maafkan pulo dek Bapak. Kok indak dek ambo tadi, mungkin indak ka tangan urang Bapak tadi doh. Ambo indak tahu, Pak. Jadi, Mak. Kami nan salah, Mak. Sudahlah. Tapi lah ayah katokan, marilah samo-samo kito jadikan pangalaman apo nan alah tarjadi. Alai, adiak-adiak waang nan lain kama, Din? Alun bi pulang sakolah lai, Yah. Sabanta lai bi pulang nyo tu. Alah tu, Diak. Jan bi manangih juo lai. Dewi, Dayat, anoklah. Basyukur sajolah awak kapado Allah. Bialah. Kini, marilah kito samo-samo mangucapkan syukur kapado Allah dengan mambacokan Ummul Quran Al-Fatihah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oi. Angku-angku, mamak-mamak, pencinto, penggemar, dan simpatisan kami dari grup Rumah Gadang 83. Sabagaimano biaso, dengan tadanganyo bunyi kalason oto nangko, mako sampai di siko pulolah patamuan kito untuak kali nangko, dalam kami maantakan serial katigo Buah Simalakamo, nan bajudul Ayah Nan Malang, dengan pelaku-pelaku Suwarna Amrius, Afrizal Ces, Wis Basir, Nel Basir, Tis Basir, Len Basir, Elviati, Muslim Caniago, Irmade, dan Cun Sari. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesuma, dan si Ketek Renceh, John Saputra, sarato ambo sandiri, Yus Pilihan. Dengan barakhirnyo serial Ayah Nan Malang nangko, mako bapisah kito untuak basuo pulo dengan serial nan kaampeknyo, nan ka kami agiah judul Hukum Karma. Tapi, sabalun kito basuo jo serial Hukum Karma tu, tantu kito akan basuo dulu dengan serial kalimo Manantang Badai, nan bajudul Dilamun Ombak. Untuak itu, sabalun kito bapisah, usah lupo untuak mambarikan taguah sapo tunjuak ajaran kapado kami, demi untuak kabaikan kito basamo. Kapado nan alah panah bakirim surek kapado kami, dan sureknyo banyak nan alun sempat kami baleh sampai kini, mako kami mamintak maaf. Maklumlah, dari saluruh pelosok tanah air ko, sampai-sampai ka Semenanjung Tanah Melayu, banyak surek nan datang. Insya Allah, sadonyo surek tu akan kami baleh. Akhia kato dari kami, tarimolah salam dan doa dari kami, keluarga besar Rumah Gadang 83. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo pulo. Permisi.